Ota Studios. Esare nekeni se voraro se busa. Tonto kire tot muke von. Mama pole. Tumeti mipango ya una ya rengi. Lakini nje na sinyiru. Mwaka mukayambia mwana semia kia zuwa pretendiri kwa watatu. Nasa ago siseni. Tiche minto. Kanga ninje takire ntene nila enko rende. Lakini pole. Chinawiro musiko nasa mwakao. Ikaw tikanya sai kero muntu nabwate sawali yawe yawe nabera abafadhali yawe ndina kirubo pole nguno kubachanda busa nguno abanyenenke sabiri ano muntu umyo pia tikanya saa kumente kan erikere gento kirega tageta suwa mwaho musubati mino no karibu na kare tikanya saa mokonyi Gesare haki, gesare. Nuovo soku sana ngachinga gichi chansu abere naye nandi nomo okone chindoto chinyingi tu watu wechumoto. No ntoko cha komera na ningo taipai. Obega kitiga goita sana. Tiga Nchengoro kusalama. Kugenda ngo sport kutika. Ya kitiga goita. Karuga genda sport. Tiga goita gaki. Ndio uiteri kike. Nkieke bega kikya konyara tiga goita nchina bongo konya nchirende yo. Ento ke yora konya. Akima igen ko bembare na bongo konya nchirende yo. Nchwa gaki tiga goita ngo sorra tiga goita na bongo konya kende yo. Ento ke yora konya. Nkieke bengerese nchina bongo konya. Ayo jine chibai. Wa. Narasire. Ani getiro kere ga aki. Kujine ko ngam kango cha narasa ani getiro kera. Getiro kera ngatense. Ani karakin nare. Narasire. Kairendo bogore timesigo goche. Nchon nasin ko bera no soro ga. Ko non ko bera no soro kana yendo chiri. Nkyo kondigere rigo kwani bono watakamba nyime bono nje nebino sorwe kamoinari muromi no bono to kama bere si bono bakong kibaro che muromi ntonje konya nana bige saro mete dumore babero maite ngango choro nyara byondo rugiro sa kare kende che bana ndo sora age chiri yanga usene kikira chinsa mne kuro yonda aganda china ranche akinche mbere kwa kumutiga bweka bonne taringe ko bere rebe kuritana ni banyare ndi bwitire ene kwa mutiri ko atira agecha gechiri oranyone ndika ko gecha gechuga gwikura ya ta think okay na ba ko gechu some extent lakini tinga ito so na korego ta ko korego lakini bono ingi bono giaseri gesare ingi banda na renge nchene ke bana ari ni matari konya koninde isaraje okore ani anga usengore rarenge anga bna aburuka inobongo kubori esani nganje nachi aburuti chibayanya cyonse kubori ngayo kinga yayanje nachi kubona ko ndutari gote yumonto kwachire ni ngwaro cyane ndonte inga yayanje nachi osoroko ko sertari gonte agasoka bono ngachikotema kumwebere agisara kanda abachiete gon timaiti ani ndoste Kaburo jango kusingaki. Terkora mna mwana oye.
Umrume kakugireri tukakona kontyororo. Ya gakinto. Kandi bono gesara taigo. Gesare imaiga nimeta asare. Gesare no moiri onendari gokungaina. Nimeta asare. Moiri oyangaki. Nje no moiri gesare nchwa ngoira asare onye neroko gara nchungoira asare. Ano moiri onakinda kumanya. Nje no moiri ayo gesare tini gokungaina nchwa ngoira asare. Nimeta asare. Ngaya. Nchungoira ororo. Oreso. Nimeta asare nchwa ngoira ore. Nimeta asare. Sendeste yake. Aigo nara na makong mukagete. Ndeste. Karate. Na achirere ndaba na achirere lakini chanyara sankorara. Sokorara na borete nyombe yene. Tinkorara na nyabonyi nayo rari na gesa. Nyomba sokorara ro ni borete. Asante. Mete ni mukarioka hata nagete sabu ngo chikorara lakini asante. Chikorara nyombe yene ne gotamwaiso. Sawa asante. Tata nora. Niyo taraire. Ande. Abo gesari no yani nani no bari nyabonyi no bari nyomba bisaka nibi. Yangatiri omotu. Ni sana na kiongo mno yongo mno rete ruare toda te korara. Anya te stress bobi bisaka nibi. Sawa bana. Tenda. Ira chipagi nyomba maganta arukuru abanyore kuri ne chipagi sika kumetwa ngire kunga. Okorasa. Gakin nimeta asare twanda ngoira. Iko kora ino yo sobo gesaro. Ratiga. Nje no yo sobo gesare twanda ngoira asare. Tuongira kuchika kana ndo sangi no buri Tini mo. gokungaina. Gokoira bakasakari. Nimeta ororo. Iko tari soba. Tayo sobo twanda ngoira. Hata kana kyokuru. Ngoro kusalon. Sa twanda mpike go. Twanda mnande kai. Twanda bunere kana bango koira basara. lakini naye bori ng'aki gwetu ekesi kwaru
aya ndobeke kebuye kionse ng'ora tobasa gwata togosugunani no akauri anto Irianto. Senaro sa chai ile akiti toshirini. Ndio yale litakuruda na sugunani. Ewa. mukomera na korroche nere mukomera nere korroche Obe, bono. Oyende anko yago nantebi ngotebi. Nga omusabere ribaga omwana wa Yesu abana baye babere school bari omwana ori form 4. anko yane ningo Barabanto. Antebi ako banko yane otiga ko banko yago Obe, obe. Anko yaito bono. nompimete bono gose ng'aki ori Yenki. kwamo ng'aki ogonte ng'anko yane barabanto aye tari anko yago Aya keneba. Keneba antebi. Ngotebi obaeri baga omwana ori form 1. Ninyaro keri form 4. Mutinye utakonyora chibesa gwakana.